Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg cov mloog hmov thiab tshua. Nyob li ntawm no ces kuv niam Nkauj Koj Yeeb tus Cawm Seej yuav rov muab cov yug nyob rau nees lub xyoo yug txoj koob hmoov nyob rau lub 6 hlis xyoo 2025 no coj los saib los tham rau peb sawv daws tau mloog rau saum huab saum cua no. Nyob li cov yug nyob rau nees lub xyoo yug ces nws kuj yuav yog cov yug caum rau 1954, 1966, thiab 1978, nrog rau 1990 thiab 2002, nrog rau 2014. Nyob li ntawm cov yug nyob rau nees lub xyoo yug ces kuv yuav tsis muab tham ib lub xyoo yug zuj zus, tab sis kuv yuav muab tham ua koom txoos los yog zuaj ua ib zaug tham rau peb sawv daws tau mloog rau saum huab cua no. Pheeb raws li txuj ci kev ntsuas koob hmoov thiab pheeb raws li txuj ci looj mem uas ntuj rhawv muaj tseg teb tsim muaj cia, ces muab ntsuas koob hmoov pom tau los lawm tias los rau lub 6 hlis xyoo 2025 no, cov yug nyob li nees lub xyoo yug ces nws yuav qhia tau tias yuav muaj qhov zoo thiab qhov yuav tau ceev faj nyob rau yus txoj kev ua neej. Ces yog li ntawd ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nyob li no kuv yuav muab tham ib nqe zuj zus rau peb sawv daws tau mloog. Ces peb kev ua neej nyob ces nws tsuas muaj plaub kem los yog plaub nqe lus uas peb kev ua neej nyob ces qhov peb khaub zig tsuas muaj plaub kem xwb. Nyob li ntawm plaub kem no ces nws yuav yog hais txog sab saum yus kev ua hauj lwm los yog yus lub luag hauj lwm yus niaj hnub ua. Kem ob ces yog sab saum yus li nyiaj txiag los kev khwv nyiaj khwv txiaj, txoj hmoov khwv nyiaj txiag. Dua no, yam thib peb yog sab saum yus kev nyob nyab xeeb. Dua li los yam thib plaub ces yog sab saum yus lub neej kev hlub los yog txoj hmoov kev hlub. Ces nyob rau ntawm no kuv yuav muab tham plaub kem no tias cov yug nyob rau nees lub xyoo yug, kem twg ho yog kem zoo, kem twg ho yog kem yuav tau ceev faj. Los rau lub 6 hli xyoo 2025 no ces nws yuav hais tau los lawm tias los rau lub hli no, sab saum cov yug nyob rau nees lub xyoo yug hais txog sab saum yus lub luag hauj lwm ces nws qhia tau los lawm tias yus hauj lwm yuav muaj qhov zoo tuaj. Kev ua hauj lwm ntawm yus yuav muaj qhov zoo tuaj, tab sis yus yuav tau ceev faj tsam muaj neeg phem neeg lim hiam rau yus. Los rau lub hli no, yuav pom tau tias muaj tus chiv koob hmoov zoo los pab los txhawb rau cov yug nyob rau nees lub xyoo yug txoj koob txoj hmoov. Cov ua hauj lwm nyob rau laj kam nom tswv, ces yuav pom tau tias los rau lub hli no yus yuav ua tau hauj lwm zoo tuaj los yog yus yuav muaj qee lub tswv yim zoo tawm los, yus yuav thau tau qee lub peev xwm coj los siv coj los tsim kho yus lub luag hauj lwm. Ces los rau lub hli no yuav ua rau kom tsoom neeg tseem ceeb tsoom neeg sawv daws yuav pom tau tias yus dhau mus ib tug neeg muaj peev xwm thiab yus yuav ua tau ntau ntau yam hauj lwm tseem ceeb tawm los. Tsis tag li, cov ua lag ua luam los yus yuav muaj qee lub tswv yim zoo zoo, yus yuav ua tau qee yam tseem tseem ceeb. Cov ua liaj ua teb xwb los yus yuav ua tau qee yam hauj lwm tseem tseem ceeb, yus yuav muaj tswv yim zoo, yus yuav ua tau qee yam hauj lwm tshwj xeeb. Ces los rau lub hli no, thaum muaj cov koob hmoov zoo no los pab rau yus txoj koob txoj hmoov, yus yuav ua tau hauj lwm zoo tuaj. Ntau yam tseem ceeb tshwm sim tawm los yuav ua rau kom tsoom neeg tseem ceeb tsoom neeg sawv daws yuav pom tau tias yus yog ib tug neeg ua tau hauj lwm zoo thiab muaj peev xwm. Ces qhov yus yuav tau los ceev faj thiab ua zoo saib ces yog qhov yuav tau ceev faj tsam muaj neeg lim hiam li cas rau yus. Qhov hais tias neeg yuav lim hiam rau yus no ces los rau lub hli no, yus yuav ua tau qee yam hauj lwm tseem ceeb los yog hais tias yus yuav ua tau qee yam hauj lwm tshwj tshwj xeeb, ces yus yuav tau ceev faj cov neeg uas lawv ib txwm tsis nyiam yus, cov neeg ib txwm lawv pom tau hais tias lawv khib xeeb yus, tsam los rau lub sij hawm no yus ua tau qee txoj hauj lwm zoo ces luag ho muaj qhov khib xeeb yus, ces luag ho yuav muaj qhov lim hiam los yog tias nrhiav hau kev ua phem rau yus. Qhov no yus yuav tau ceev faj thiab ua zoo saib. Vim tias hauv yus txoj kev ua neej los yog yus txoj koob txoj hmoo los rau lub hli no yus ua tau qee yam tshwj tshwj xeeb tseem tseem ceeb ces nws yuav muaj qee tus neeg uas lawv pom tau tias lawv yuav khib xeeb yus, lawv yuav nrhiav hau kev ua phem rau yus. Ceev faj cov ua lag luam ces ceev faj tsam luag ho khib xeeb yus, yus ua tau qee qhov lag luam zoo, qee qhov hauj lwm tseem ceeb zoo tuaj, ces yuav ua rau kom lawv nrhiav hau kev ua phem rau yus los yog hais tias lawv ho muab yus hais tsis zoo mus rau tsoom hlob tsoom tub ceev xwm, muab yus tshoob hawb lim hiam rau yus kom yus raug teeb meem, raug plaub raug ntug, raug xaiv raug lus. Tshwj xeeb mas yog cov uas yog yus ho ua lag luam mus rau sab saum kev txhaum kev txhaum cai yuav tau ceev faj, yus ua tau ntau yam zoo los nws yuav muaj cov neeg khib xeeb yus, los yuav nrhiav hau kev lim hiam rau yus kom yus raug teeb meem, raug xaiv raug lus. Xws li lawv los rau lub hli no, lawv yuav nrhiav hau kev, nrhiav qee yam tsis zoo coj los rau yus ua tus leg. Yus ua tus leg yam hauj lwm ntawd ces lawv muab txhua yam kev tsis zoo cuam los ua rau yus ua tus ris, txog thaum kawg yus kuj yog yuav raug teeb meem los yog raug xaiv raug lus tuaj. Ces yuav muaj cov neeg lim hiam li no rau yus. Tsis tas li ntawd yuav tau ceev faj tsam yus kev ua hauj lwm ntawm yus, yus xav mus rau qhov zoo tiam sis nws muaj cov neeg phem neeg tsis zoo xav nrhiav hau kev ua phem rau yus, xws li lawv yuav muab tej qho lag luam txhaum kev txhaum cai coj los cuam rau yus tej tsheb, cuam rau yus tej vaj tej tsev. Ces thaum no lawv ho yuav mus hais rau tsoom hlob tsoom tub ceev xwm kom lawv tuaj nrhiav teeb meem rau yus. Qhov no yuav tau los ua zoo saib thiab ceev faj nyob rau lub hli no. Hais txog cov neeg lim hiam. Dua li no, peb ho mus tham txog sab saum kev tau nyiaj tau txiaj los ntawm cov neeg yug nyob rau nees lub xyoo yug tias los rau lub hli no ho yuav zoo li cas. Nyob li ntawm cov neeg yug nyob rau nees lub xyoo yug ces nws yuav qhia tau hais tias nyiaj txiag nws yuav zoo tuaj lawm. Yuav pom tau tias cov yug nyob rau nees lub xyoo yug yog yav tag dhau los yus kev khwv noj khwv haus, kev khwv nyiaj khwv txiaj muaj ntau ntau yam nyuaj siab ntxhov siab, tsis tau raws li lub siab nyiam siab xav no los nws yuav qhia tau los tias los rau lub hli no cov neeg yug nyob rau nees lub xyoo yug yus yuav khwv tau nyiaj tau txiaj zoo tuaj. Vim tias yus lub luag hauj lwm los yus yuav pom tau tias yus ua tau zoo thiab sab saum hmoov nyiaj txiag los yus yuav muaj feem xyuam khwv tau nyiaj tau txiaj zoo. Ces los rau lub hli no, yog cov uas nyob rau laj kam nom tswv ces yuav qhia tau tias yus ua tau hauj lwm zoo, yuav muaj qee tus neeg sab nraud tuaj thov yus kev pab, xws li kev ua ntaub ua ntawv los yog kev ua ib qho hauj lwm tseem ceeb rau luag ces kuj yuav tau nyiaj hnub nyiaj hli thiab yus yuav tau nyiaj sab nraud los pab los txhawb rau yus lub neej. Ces yus muaj feem xyuam yuav tau nyiaj tau txiaj zoo. Tsis tag los tej zaum tsoom hlob lawv ho pom yus ua tau hauj lwm zoo, lawv ho muab nyiaj paj ntsig los yog tias muab nyiaj rau yus ua qee yam hauj lwm tseem ceeb kuj muaj. Ho cov ua lag ua luam no ces qhia tau tias los rau lub hli no nyiaj txiag yuav zoo tuaj, yus yuav khwv tau nyiaj tau txiaj tuaj, yus kev lag kev luam yuav mus tau zoo raws siab nyiam siab xav tuaj. Tsis tag li muaj qee tus muaj hmoo tej zaum yus ho mus yuav leb yus cia li raug leb. Qee tus muaj hmoo tej zaum yus ntaub kab taug kev mus ib txoj kev twg yus mus khaws tau ib pob nyiaj. Tsis tas li los, los rau lub hli no qhia tau tias yuav tau nyiaj txiag, yuav tau ntau ntau yam zoo, tej zaum yus kuj ho muaj yus tej me tub me nyuam los yuav muab nyiaj pub rau yus kuj muaj. Tej zaum mas yus ho muaj yus niam yus txiv lawv ho yuav nqis peev los muab ib pob nyiaj rau yus mus ua ib qho lag luam twg kom loj. Qhia tau tias pob nyiaj zaum no yog yus tau ces nws yuav tau pob nyiaj loj thiab pob nyiaj ntau. Nws tsis yog pob nyiaj me tsawg tsawg, nws yuav yog ib pob nyiaj ntau kom tsim nyog yus coj mus ua ib yam dab tsi tseem ceeb. Ces muaj qee tus yus muaj niam muaj txiv, niam thiab txiv hlub tshua yus kuj ho faib nyiaj txiag rau yus mus pib yus kev lag luam los yog kev ua neej kuj muaj. Tsis tas li tej tug kuj yog tau los ntawm liaj ia dej av tsiaj txhu, lawv ho yuav hlub tshua yus, lawv yuav faib qee yam khoom muab nuj nqis coj los rau yus. Qhov no los rau lub 6 hli xyoo 2025 no ces qhia tau tias sab saum kev khwv tau nyiaj tau txiaj muaj feem xyuam nyiaj txiag zoo tuaj lawm. Ces cov yug nyob rau nees lub xyoo yug yog yus ho xav khwv nyiaj khwv txiaj no los kom kav tsij npaj siab khwv nyiaj khwv txiaj rau lub hli no nws muaj feem xyuam nyiaj txiag zoo tuaj lawm. Dua li no peb ho mus tham txog sab saum txoj kev hlub ntawm cov yug nyob rau nees lub xyoo yug los rau lub 6 hli xyoo 2025 no, ces nws yuav qhia tau los lawm tias sab saum cov neeg yug nyob rau nees lub xyoo yug, yus txoj kev hlub no ces nws qhia tau hais tias ceev faj muaj teeb meem. Vim hais tias los rau lub hli no nws yuav muaj qee yam koob hmoov tsis zoo los cuam tshuam rau yus txoj koob txoj hmoo, ua rau kom yus txoj kev hlub no muaj kev tsis sib to taub tsis sib nkag siab tuaj. Xws li hais tias cov niam txiv txij nkawm, tej zaum yav tag los yus kev niam txiv txij nkawm twb tsis tshua haum xeeb, tiam sis los rau lub hli no tseem muaj cov koob hmoov tsis zoo los cuam tshuam los cov nyom ntxiv thiab. Ces yog hais tias yus ib khub txij nkawm los yog hais tias ib khub nkauj nraug uas yog muaj tus khub zoo lawm, yuav tau los sib yoog rau, vim lub hli no nws yuav tsim ua rau kom yus no ob leeg sib to taub yuam kev yooj yim thaum muaj cov koob hmoov no los cuam tshuam rau yus txoj hmoov. Ces yog yus tsis ceev faj ces tsam yus ua txwv txoj kev hlub puas, txoj kev hlub muaj teeb meem los yog ib tug ho hloov siab rau ib tug, qhov no yuav tau ceev faj thiab ua zoo saib. Muaj qee tus los yog qee khub txij nkawm kuj ho yuav muaj teeb meem los ntawm kev siv nyiaj siv txiaj. Vim muaj teeb meem dab tsi ces muab nyiaj txiag mus siv ntau yuav muaj kev sib cov nyom tuaj. Muaj qee tus tej zaum yus ho cuam tshuam los ntawm yus lub luag hauj lwm los ua rau yus cia li tsis sib haum xeeb, cia li sib cav sib ceg tuaj. Los rau lub hli no koob hmoov tsis pab ces nws yuav muaj ntau ntau yam, yog hais tias yus hnov tau tias muaj yam nyuaj nyuaj siab tuaj los kom yus ceev faj thiab yus ho muab yus kho koob kho hmoov rau. Nyob li cov yug nyob rau nees lub xyoo yug no, cov tsis tau muaj txij muaj nkawm ces qhia tau tias yus tau ceev faj. Yog muaj tus hlub zoo lawm los txhob coj yus tus hlub coj mus ua si rau sab nraud nrog tej phooj tej ywg uas yus tsis tso siab, tsam lawv hais tau tej lo li cas rau yus tus hlub, tus hlub cia li ho muaj qhov hloov siab los yog ntxeev siab ntawm yus mus kuj muaj. Ces nyob li lub hli no qhia tau hais tias cov yug nyob rau nees lub xyoo yug yuav tau ua zoo saib thiab ceev faj yus txoj kev hlub, tsam muaj teeb meem, tsam muaj kev sib cov nyom, muaj kev tsis sib haum xeeb tuaj. Dua li no peb mus tham txog saib ntawm kev nyob nyab xeeb ntawm cov neeg yug nyob rau nees lub xyoo yug. Hais txog kev nyob nyab xeeb ces nws qhia tau tias los rau lub hli no cov yug nyob rau nees lub xyoo yug yuav tsis muaj teeb meem dab tsi loj loj rau yus txoj kev ua neej los yog yus txoj koob txoj hmoo. Los rau lub 6 hli xyoo 2025 no, cov yug nyob li nees lub xyoo yug ces nws qhia tau tias yog yav tag dhau los yus ho muaj qhov muaj mob muaj nkeeg, yus ho muaj qhov nyuaj siab ntxhov siab no los nws qhia tau tias los rau lub hli no yus yuav tsis muaj mob muaj nkeeg lawm. Cov uas yav tag los yog yus ho muaj muaj mob muaj nkeeg no los los rau lub hli no yus yuav hnov tau tias yus yuav tsis muaj mob muaj nkeeg, yus yuav muaj dag muaj zog tuaj los yog yus tus mob nws yuav zoo zuj zus tuaj. Ho cov ho tsis tau muaj mob muaj nkeeg los yus yuav hnov tau tias yus muaj dag muaj zog, yuav nquag plias tuaj, ces yuav tsis muaj dab tsi cuam tshuam loj rau yus txoj koob txoj hmoo. Hais txog sab sau kas mob kev nkeeg, tsis hais cov laus nrog rau cov hluas los rau lub hli no muaj feem xyuam yuav zoo thiab yuav tsis tshua muaj mob pes tsawg nyob rau lub hli 6 hli xyoo 2025 no. Ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg cov mloog hmov thiab tshua, nyob li cov neeg yug nyob rau nees lub xyoo yug ces qhov yuav tau ceev faj tshaj yog sab saum txoj kev hlub. Los rau lub hli no txoj kev hlub yuav tsis raws li siab xav, thiab yuav tau ceev faj tsam muaj cov neeg sab nraud, muaj qee tus neeg sab nraud ho los tsim teeb meem rau yus kev txij nkawm kom muaj teeb meem tuaj los yog hais tias ib tug twg uas yog yus ho ib txwm yeej me ntsis nyiam ua mus rau sab kev hluas thiab ces tsam ho cov nyom rau yus kev txij kev nkawm muaj teeb meem, kom nco ntsoov muaj dab tsi los kom rub siab ntev ntev thiab ob leeg sib yoog nyob rau lub hli no thiaj yuav tsis muaj teeb meem. Dua li ntawd cov tsis tau muaj txij muaj nkawm tab sis muaj tus hlub zoo los yus yuav tau ceev faj ua zoo saib, tsam los rau lub hli no yus ho muaj qhov ua li cas cuam tshuam tsis hlob tsis yau ua rau yus tus hlub los yog tus neeg yus hlub ho muaj txoj kev me siab tu siab muaj teeb meem tsis sib haum xeeb los yog hais tias muaj qee yam lus ua rau hnyav siab ces yuav ua rau yus txoj kev hlub muaj teeb meem tuaj. Dua li no, cov tsis tau muaj txij muaj nkawm tsis tau muaj tus hlub rau lub hli no ces nws qhia tau los lawm tias lub hli no yus tsis zoo mus khaub zig tib neeg coob coob vim yus txoj hmoov kev hlub nws tsis pab tsis txhawb yus txoj hmoov. Ces tsis hais yus yuav mus nrhiav tus hlub los nrhiav phooj nrhiav ywg rau lub sij hawm no, ces feem ntau lawm yuav muaj kev sib cov nyom ntau xwb. Vim hauv txoj koob txoj hmoo nws muaj qee yam qhia tau los tias kev hlub yuav dhau ua teeb meem. Ces yus yuav tau ceev faj tsam los rau lub sij hawm no muaj qee tus neeg lawv ho muaj txij muaj nkawm muaj lub neej zoo lawm, lawv ho tuaj haub tuaj ntxias yus, tuaj ua zoo rau yus. Ob peb hnub yus yuav pom tau tias ua cas lawv twb muaj txij muaj nkawm lawv tseem ho ua li ntawd rau yus, ua rau yus poob ntsej poob muag los yog hais tias muaj teeb meem tuaj. Xws li zoo li cov ntxhais ceev faj tsam muaj qee tus txiv neej los yog qee tus neeg uas lawv twb muaj cuab muaj yig lawm, los rau lub sij hawm no yus txoj hmoov kev hlub tsis pab tsis txhawb, ces tsam lawv ho tuaj dag tuaj ntxias yus tias lawv tsis tau muaj tus zoo tsis tau muaj tus hlub. Lawv ho tuaj haub tuaj ntxias yus los yog tuaj dag yus, yus muaj siab los yog tias yus cia ua zoo rau lawv. Ceev faj tsam cev xeeb tub. Thaum cev xeeb tub lawm ces ho yuav tsis ua rau muaj teeb meem tuaj, qhov no yuav tau zoo saib thiab ceev faj. Ho cov xws li cov tub los yog cov txiv neej yuav tau ceev faj tsam los rau lub hli no yus ho mus tham tau cov neeg uas lawv muaj teej muaj tug. Lawv twb muaj neej lawm los lawv tseem hais tias lawv tsis tau muaj neej, ces lawv hais li ntawd rau yus txog thaum kawg yus paub los yog tias thaum koob hmoov tsis pab no, ces yus ua rau kom muaj teeb meem tuaj, tsam lub ho ntaus nqi yus mus rau kev tsis zoo xws li tham luag poj luag sev, muaj teeb meem yam li tsis sib haum xeeb kom nco ntsoov ceev faj nyob rau lub hli no. Tsam muaj teeb meem muaj plaub muaj ntug muaj xaiv muaj lus rau yus, ces kom ceev faj lub hli no kev hlub tsis raws siab xav, kev hlub rais ua teeb meem, kom yus nco ntsoov ceev faj nyob rau lub hli no. Yog li ntawd ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nyob li cov neeg yug nyob rau nees lub xyoo yug ces los rau lub 6 hlis xyoo 2025 no, puav leej muaj qhov zoo thiab qhov yuav tau ceev faj. Xws li qhov zoo no ces yus lub luag hauj lwm los yuav zoo, sab saum kev khwv nyiaj khwv txiaj los muaj feem xyuam zoo thiab. Hais txog kev mob nkeeg los kuj yuav tsis muaj dab tsi cuam tshuam loj loj, tab sis sab saum txoj kev hlub muaj teeb meem. Yog li ntawd cov yug nyob rau nees lub xyoo yug, yog yus ntsuas tau tias yus muaj teeb meem kev hlub no ces nyob li cov neeg yug nyob rau nees lub xyoo yug no, yus ho mus kho yus txoj koob txoj hmoov kev hlub rau los yog txhawb yus txoj hmoov kev hlub rau. Xws li yog yus nyiam raug rau sab saum kab nqos vias ces mus nrhiav kom tau ib tug kab nqos vias coj mus thov rau cov xib fwb looj mem uas lawv txawj txhawb koob txhawb hmoov kom lawv pab txhawb koob txhawb hmoov zoo zoo rau yus, ces muab coj los rau yus coj, nws yuav ua rau kom pauv tau cov koob hmoov ntawm qhov yus tsis ntxim nyiam kom ntxim nyiam tuaj, pauv ntawm qhov yus tsis ntxim hlub kom yus ntxim hlub tuaj, thiab kom yus txoj koob txoj hmoov zoo tuaj, kom yus no tsis muaj teeb meem cov nyom, tsis muaj teeb meem dab tsi los cuam tshuam, thiab los rau li kab nqos vias ces nws yuav txhawb kom yus muaj sai muag, muaj qhov ntxim nyiam rau tsoom neeg sawv daws. Ces los rau lub hli no qhia tau tias kev hlub tsis pab ces yog nyiam raug los mus sim kab nqos vias li no. Dua li ntawd, sab saum nees kev hlub cov nyom ua ntu zus los lawm tseem los ncaj rau lub hli tsis zoo thiab no ces cov yug nyob rau nees lub xyoo yug, yog yus nyiam raug ces mus nrhiav kom tau ib nkawm os kev hlub coj los sam koob sam hmoo, sam chiv zoo zoo rau pab rau yus txoj koob txoj hmoo. Vim tias os no ces yog ib yam uas yuav tuav tau yus txoj kev hlub nyob, xws li tsis pub kom ib tug ncaim ib tug, ib tug hloov siab rau ib tug. Os ces nws yuav ua rau kom yus txoj kev hlub tsis muaj qhov sib ncaim sib tso, ib tug feem mus lawm ib qho. Vim tias os ces nws yuav tuav tau yus txoj kev hlub nyob ua npoj nyob ua pab ua pawg. Es yog leej twg ho muaj qhov hnov tau tias yus txoj kev hlub tsis raws siab xav los mus nrhiav kom tau ib tug ib nkawm os kev hlub uas yog cov lawv muab tooj nchuav los los yog hais tias muab pob zeb txua los muab coj los sam koob sam hmoo zoo zoo tuav yus txoj hmoov kev hlub rau, muab coj los teeb rau hauv yus lub txaj lub chaw ze ze ntawm yus ib sab hauv ncoo pw los yog yus ib sab ntawm yus chaw pw, kom yus txoj kev hlub no muaj qhov ruaj khov thiab lub neej tsis muaj qhov sib faib sib ncaim, ua rau yus ob leeg sib koom siab, siab sib npuab sib sau los ua txij ua nkawm, thiab yuav ua rau kom yus no muaj qhov muaj sai muag ntxim nyiam rau yus kev txij kev nkawm los yog txoj kev hlub. Es ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nyob li ntawm no ces kuv niam Nkauj Kaj Yeeb tus Cawm Seej muab cov yug nyob rau nees lub xyoo yug txoj koob txoj hmoo coj los tham tso tseg li no rau saum huab cua no xwb. Yog leej twg ho hnov tau tias nyuaj siab ntxhov siab li cas los nyias kuj yuav tau mus daws nyias tus kheej, kho nyias tus kheej rau li thiaj li yuav tsis muaj teeb meem. Es peb mam rov sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm los yog lwm zaj video yav tom ntej no.